Benden nefret etsen de bir vakitler bana aşkla bakan gözlerinde gayrı çizmenin tozu kadar değerim olmasa da son nefesime kadar seni seveceğim. Sevip de sevilmemek varsa kaderimde, kaderime razı gelirim. Gökçe. Bana evlat veremesen de her daim hayat verirsin. Acını yüreğimde hissederim Halime. Andolsun. Kardeşini ne Noyan'a ne de köpeğe yem etmeyeceğim. Noyan'ın inini yerle bir edip onu kurtaracağım. Bundan zerrece şüphem yok Ertuğrul. Bizi kurtarıp tapınakçıları helak ettiğin gün dün gibi aklımda. Lakin Neden sustun Halime? bu sefer farklı. Kardeşimi hain belleyenler aç kurt gibi onun etini, kanını isterler. Ya yiğit kendi iradesiyle sultan olmak istediyse? Sen ne dersin Ertuğrul? Yiğidin böyle bir gaflete düşeceğine nasıl ihtimal verirsin? Dua edelim de böyle bir gaflete düşmemiş olsun. Yoksa onu kendi ellerimle sultana teslim etmem gerek. Eğer böyle bir şey ettiyse onun canını almak benim boynumun borcudur. Beyim! Tutekin Beyim! At tökezliyor beyim. Belli ki canı yanar. Gidemiyor. Hayrola Boğaç? Neyi var hayvanın? Beyim obadan çıkarken hiçbir şey yoktu.
Lakin şimdi bir gariplik var. Boğaç sen obaya geri dön. Cenk de bize yük olma. Emredersin beyim. İyi. Artuk Bey'im, Gündoğdu Bey'imin kolu için benden hazırlamamı istediğin melhem.